safninu án þess að hugsa þetta. Það svolítið skemmtlegt eftir að hafa verið í stjórnuninni þetta lengi í skólum búin að vera deildaforseti frá 2014. Þannig að það svolítið skemmtlegt að setjast niður og hugsa ofsalega skýrt og ég búin að taka mig góðan tíma í það bara að þú veist ok, hvað framundan? Hvað það? Að missa sig ekki í eitthvað sko omkamp eitthvað sem maður var ósammála 2017. Heldur, hvert viljum við raunverulega fara, hvað erum við að hugsa? Mér finnst ég hafa verið hrikalega heppin bæði að þetta inn í HR á ofboðslega miklu mótunartíma og bara svona fá að hafa áhrif og gera allt sem að maður hefur áhuga á faglega. Var þetta nýkomin heim úr doktorsnámi úr miklu stærri skóla, miklu stærra fagumhverfi, fannst þetta alveg ofboðslega spennandi og þetta ofboðslega spennandi. Og ég hef sagt annars staðar og ég stend við það að allt það sem að gerir verulega vel byggilegt hér á landi að verulega leiti vísindum að taka. Við vitum fullt af hlutum vegna þess að verið að víkka út þekkinguna. Og það skiptir máli að við hér á Íslandi séum með í því og HR hefur sannarlega lagt sitt að mörgum þar. Og eitt af því sem alltaf skiptir máli þegar maður skiptir starf innan sömu stofnunar að vanmeta ekki hvað það sem maður kannski þekki minna. En svo eru líka bara störf rektors sem kannski færri gera sér grein fyrir sem alls konar að vera fulltrúi skólans út á við, halda hagsmunum hans til haga, gagnvart hinu opinbera, gagnvart öðrum og svona koma með þyngdina, vita hvað að gerast, tengjast skólum annars staðar og svo framvegis. Ég hlakka bara mjög mikið að takast á við það og svo eru þetta fullt af hlutur sem ég veit ekki og get þar leiðandi ekki nefnt núna. Hvað geri ég í frítíma? Ég syngi kór og svo hef ég nú ekki hitt íþróttir sem ég mislíkar en þá sko. Þannig að hér fer ég á kajak og gönguskíði og geng og veiði net og svo spila ég kana og brits og alls konar og náttúrulega eru með 3 börn og 1 hund. Bíttu skjökkur, bíttu, nei! Kanntu. Eins og hundafólk segir, já hann svona ofboðslega falinn. Hún verður bara takk, ég veit. Börnin mín svona líka. Það alltaf líf. Mikið líf og við viljum hafa það þannig.